מיט אפאר חדשים צוריק זיץ איך דא אין מיין שטוב אין מאנטריאל און איך ליין אידישע נייעס. איך בלעטער אזוי אראפ, איך בין קיין עין הרע אבאנירט פאר אפאר טויזענט אידישע בלעטער אויף סאציאלע מידיע און קאנאלן, איך בלעטער אראפ און איך קוק אינמיטן עפעס כאפט מיינע אויגן און איך זעה אט אט דאס. ווי די ביימער וואלטן גערוישט, ווי די פייגעלעך וואלטן געזונגען. און אפשר. און אפשר. ניין. טיף אין דער נאַכט לויף איך אַרום ווי. כלים וואַשן, וואַשן, כלים נאַשן, נאַשן. איך זעה עס פונקט ווי ענק זעהן עס יעצט, און איך בין ערשטוינט, ס'איז א גוטע אידיש, און ס'איז היינט זעלטן צו טרעפן א גוטע אידיש אפילו אין אזויגערופן אידישע טעאטער. זעה איך אויס, איך בלעטער אביסל ווייטער, און דעמאלטס באגעגן איך אט אט דאס. This is my first time performing in Yiddish, yes. It's not that bad for myself. I come from a classical background, so I have performed in different languages before as a singer. So it's the it's my first time performing as an actor in a different language. Uh, so it's just been fun getting used to hearing all of the Yiddish in the room and trying to not just not just phonetically sound it out for myself, but also really understand the text and the story to bring the performance even more to life. It is my first time working on a Yiddish show. It's been so much fun, especially working with Trevor. It's been just such a good experience. I love the cast, I love the crew. Um, it's fun. It's a it's a big community. Everybody is here for the love. Um, a big, big, big history to the Yiddish theater. Um, so there's a lot of tradition and a lot of um, uh, a lot of fun that goes into it, and just a lot of art. So, um, Um, and new friends. Well, there you go. Uh, yeah, I've never been in a show with the Yiddish Theater before, and it's been incredible. Uh, it's been a huge challenge because I've never spoken in Yiddish in my entire life. So learning that has been very um, fun but scary at the same time. But the entire experience has been very rewarding in many ways. And uh, I'm having an amazing time and meeting, like he said, amazing friends along the way. Have you ever performed in Yiddish theater before? דאָס נישט. I have, but non-speaking roles when I was in The Producers back in 2016, So, which was a long time ago. what is it like performing in Yiddish for the first time, Jake? Um, it's it's honestly it, the language is so lively, and it's like the sounds of the words are so interesting to say that like I feel like a lot of my job is already done just because the language is so beautiful. All I got to do is not mess it up. Come see the show June 19th. To 26th. We would love to see you there. איך זעה דאס און איך בין מלא התפעלות. נישט נאר אזא גוטע אידיש, אבער פון נישט וויסן קיין אידיש ווארט, צוקומען צו אזא שיינע אידיש. איך האב מחליט געווען, איך מוז וויסן, ווער שטייט הינטער דעם, ווער זענען די מענטשן, וואס זענען אחראי פאר אזא מין הצלחה. בפרט אז איך בין יעצט ניי אין מאנטריאל, איך וויל קענען די אידישע קהילה. איך האב מחליט געווען, איך מוז וויסן, וואס טוט זיך דארט, ווער זענען די גרופע, וואס איז דער טעאטער, ווער, ווער האט זיי אויסגעלערנט די שיינע אידיש. איך מוז טרעפן די מענטשן. קומט מיט מיר. בין uh, Jewish Programs Manager, ייִדיש יאָ. uh, פּראָגראַם דירעקטאָר דאָ. איך אַרבעט זייער נאָענט מיט uh, ייִדישער טעאַטער און מ, עטלעכע אַנ אַנדערע זאַכן. און uh, שוין uh, כּמעט 8 יאָר, וואָס איך אַרבעט מיט, uh, מיט uh, Dora Wasserman, ייִדישער טעאַטער און um, Doron Segal Center. מהם. יאָ. קענסט אַ ביסל דערציילן מיט צוויי ווערטער, וואָס איז דער Segal Center, ווער ס'קען נישט, און וואָס איז דאָס Dora Wasserman's טעאַטער? איך יאָ. בין זייער, זייער, ווי זאָגט מען, פֿריש, ווײַל זענען מענטשן, וואָס uh, האָבן אָנגעהויבן מיט, um, מיט Dora מיט 70 יאָר צוריק און יאָ. זי האט אנגעהויבן מיט מיט אירע דראמע קרייזן אין 58, איך מיין. איך בין אנגעקומען צו דארע וואסערמאן ווען איך בין געווען אין קינדערגארטן, ווייל איר יונגערע טאכטער בריינע איז געווען א תלמידה צוזאמען מיט מיר, און דארע האט אין דער צייט אנגעהויבן ארבעטן אין דער אידישער פאלקס-ביבליאטעק, אזוי פירן דראמע קרייזן מיט קינדער. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס ווען דו האסט זיך. פינף זעקס יאר אלט. שבת אינדערפרי פלעג איך גיין צו די ביבליאטעק און דארע האט מיט אונז געזונגען און מיר האבן געשטעלט פיעסן פאר ספעציעל פאר קינדער. שפעטער אז מיר זענען געווארן עלטער פלעגט זי פלעגט זי אונז דערציילן וועגן אירע ערפארונגען, דארע האט שטודירט אין מאסקווע מיט מיכאעלסן אין דעם גאסעט, און פלעגט זי מאכן מיט אונז פארמעלע עטודן, דראמאטישע עטודן, פלעגן מיר דארפן באנוצן אונזער פאנטאזיע אין ספעציעלע אומשטענדן און אויסשפילן דאס, ס'איז געווען וואונדערבאר, באמת וואונדערבאר. און דערנאך האט זיך געגרינדעט די די דראמאטישע גרופע ביי די פאלקשול, און דאס זענען געווען אין אכט און פופציגסטן יאר גלויב איך, גראדואנטן פון פון דער פאלקשולע, שלמה ווייסמאן איז דעמאלט געווען דער דירעקטאר פון דער שול, און ס'האט זיך געשאפן אן ערנסטע גרופע, זענען געווען דעמאלט אין די צוואנציגער, מיר זענען געווען צען יעריגע, און מיט דער צייט ווען מיר זענען דערוואקסן זענען זיך די צוויי צוזאמען געקומען, אבער אין די פריע יארן פלעגן מיר אפט, עטליכע פון אונז, אנטיילנעמען מיט דער גרעסערער, מיט דער עלטערער גרופע. וואו האט מען געשפילט? אוואו איז דאס דעמאלטס געווען? די ווען ווען די ביבליאטעק איז נאך געווען אויף עספלענעיד איז אין דער ביבליאטעק געווען א גרויסער זאל און מיר די קינדער גרופע פלעגן פארשטעלן דארטן און באמת זענען געקומען הונדערטער מענטשן אונז זען, ווייל דעמאלט איז געווען א גרויסע אידישע באפעלקערונג, ספעציעל פון חורבן געראטעוועטע, אדער בכלל מאנטריאל האט געהאט א באפעלקערונג פון אידן וואס זענען טאקע געווען פאראינטערעסירט אין אידיש און אידישער קולטור. און דערנאך זענען מיר געווארן א טייל פון דער אפיציעלער דראמאטישער גרופע פון דער פאלקשולע, אדער וואס איז שפעטער געווארן דער דארע וואסערמאן טעאטער, און די פאלקשולע גרופע האט צוערשט אנגעהויבן שפילן אויף דער בינע פון דער פאלקשולע גופא. וועלכע שולע האסטו געלערנט? אין די אידישע פאלקשולע, טאגשולע, און דעמאלט איז געווען, איצטער איז אנדערש, אבער דעמאלט איז געווען זיבן קלאסן פאלקשולע, און דערנאך היי סקול איז נאכנישט געווען קיין ביאליק דעמאלט, און דעמאלט איז די ביזן זעקסטן קלאס בין איך געווען, איז די שולע געווען אויף וועיווערלי לעבן פעירמאנט, ס'איז געווען מיטלשולע אויף נאכמיטאג, און דערנאך איז געווען העכערע קורסן, אבער נישט די זעלבע זאך ווי גיין אין א היי סקול. ווילסט דערציילן אביסל וועגן דיין באציאונג מיט דארא וואסערמאן, מיט די טעאטער? Well, דארא, איך געדענק דארא מיין גאנץ לעבן, ווייל דארא, איך בין קיינמאל נישט געווען אין איר גרופע, כאטש איך זאג עס נישט זיך צו מאכן פון זיך גרויס, זי האט מיר אלעמאל, זי האט מיר אלעמאל פרובירט אריינברענגען, אבער איך בין נישט קיין טעאטער מענטש, פון שוין פון שפילן, איך האב ליב צו גיין אין טעאטער און איך האב ליב צו העלפן, אבער איך בין נישט קיין אקטריסע, איך בין מער, איך ליין פאר רעציטאציעס און לידער, און אבער נישט אין א טייל פון א גרופע. און אבער דארא'ס גרופע איז האב איך אלעמאל געוואוסט, זי האט אנגעהויבן אין פאקט אין פאלקשולע מיט א גרופע שוין דערוואקסענע פריערדיגע סטודענטן פון פאלקשולע. די זאך מיט דעם טעאטער איז אז דער טעאטער איז אן אמאטארן טעאטער, ס'הייסט מען צאלט נישט די אקטיארן, אבער ס'איז זייער פראפעסיאנעל ווייל אלס ארום דעם. די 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 מוזיק די מוזיק און די סעטס און די גאנצע רעזשי איז פראפעסיאנעל. און דארע האט אלעמאל געהאט דעם פארקערטן פראבלעם פון פון נארמאלע נארמאלע פראפעסיאנעלע גרופעס, ווייל שטעלן א פיעסע איז א איז א איז א איז איז זייער עס קאסט אסאך געלט, און אפטמאל קען מען זיך נישט ערלויבן א פיעסע מיט מער ווי דריי צו פיר אקטיארן, מען זוכט פיעסעס וואס האבן בלויז עטליכע פערסאנאזשן, און דא איז געווען אלעמאל פארקערט, דו האסט א גאנצע גרופע, קענסט נישט באשליסן צו שטעלן א פיעסע מיט פיר מענטשן וואס זיי אלע טון, זיי זיצן און גארנישט טון, ס'איז אלעמאל געווען מוזיקאלן, גרויסע מוזיקאלישע נומערן, מ'האט געזונגען, מ'האט געטאנצט, ס'האט זיך געטון, אבער מ'האט געמוזט, אויב דו ווילסט אנהאלטן מענטשנ'ס אינטערעס אין א אידישע טעאטער גרופע, דארף מען זיי געבן וואס צו טון. איז עס געווען פונקט פארקערטער פראבלעם אפטמאל ווי א פראפעסיאנאלער פראפעסיאנאלער טעאטער. און אסאך מענטשן אויף דער בינע, און אז מ'האט אסאך מענטשן אויף דער בינע דארף מען וויסן ווי אזוי זיי צו רעדזשיסירן. און איצטער די דארא וואסערמאן טעאטער איז א טייל פון די סיגאל סענטער? יא, עס איז א עס איז א ווי זאגט מען א קאמפעני, און און עס איז א ווי ווי זאגט מען א רעזידענט קאמפעני, יא, מיר וואוינען דא, מיר זענען דא, יא יא. און די דארא וואסערמאן טעאטער, עס איז א גרופע וואס לייגט ארויף נאר אידיש פיעסעס? יא, יא, פון מאל צו מאל מיר טוען א הייבריד, וואס איז א טייל אויף אידיש א טייל אויף ענגליש, אדער מיר האבן קאנצערטן וואס מיר מיר זינגען אויף אידיש אבער מיר רעדן אויף ענגליש, און יא, מיר טוען כלערליי זאכן, חלום איז געווען אינגאנצן אויף אידיש, יא. און וואס האט איר געטאן כדי מענטשן זאלן קענען פארשטיין? אה, מיר האבן טיטלען אויף ענגליש און אויף פראנצויזיש. אה, סאו צוויישפראכיג, און פשוט מענטשן זעען עס. זיי קענען ליינען די גאנצע צייט, יא. וואסארא עולם קומט צו אזעלכע מין טעאטער? כלערליי מענטשן וואס זענען ליבהאבערס פון פון אידישער טעאטער וואס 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 זיי קומען צו צו אלע וואס מיר מיר שטעלן, אבער אויך פריינט פון די אקטיארן און און מענטשן פון פון אנדערע קהילות און מענטשן וואס האבן ליב טעאטער, יא. כלערליי, ס'איז אפן, יא. Why not? It is an absolute romp, it's a cartoon fantasy, a fun, just absolute joy of a show, lots of high energy, lots of laughter and just silliness for for a good hour and a bit. Yeah. So it's what we need right now. This production is really Chelm of 2022. It's old world meets new world. It addresses the question of how do we take something that's deeply rooted in tradition and bring it into modernity. So I think Chelm is really relevant um, and super relatable. And it's colorful, it's exciting, and it's a brand new take on a classic. There is such a magical experience uh, being able to perform a part of the Yiddish theater but also I'm sure that it extends just as well to the audience that comes to see the show. We as a cast have been having just a blast enjoying this story and dissecting it, and we are not bored. And anybody that's going to come to see this, it's not going to be a boring ride. It doesn't matter whether you're a Yiddish speaker, we have the subtitles for English and French, but even without those, you can tell the jokes just roll off and you can feel the energy the cast is giving to tell this story and it's just going to be a wonderful experience. For this incredible cast, like it is beautiful and the design is just stunning, so just tons of reasons. Ridiculous humor and it, it really is just the laugh that you need to just get all of your energy out. Exactly what we need coming out of the pandemic. A place that's fantasy, that's joyful, that's making us um, reconnect with basic human values. Come see the show! כ'האב געזאגט פריער אז איך בין דא נאר אכט יאר, עס איז גארניט אין. אין קאנטעקסט פון פון אלע די קהילה וואס וואס איז שוין 60 יאר אלט, און טאקע זענען דריי דורות פון פון אקטיארן וואס די די באבעס און די זיידעס זענען צוזאמען מיט די אייניקלעך דא אויפן בינע. און דערצייל מיר אביסל פון וואנעט איז דיין אידיש? וואו האסטו אויפגעוואקסן? מיין וואונדערליכן אידיש. איך האב אויפגעוואקסן דא, איך האב ניט געקענט אידיש אבער איך האב געהערט אין הינטערגרונט, מען קען זאגן, יא, צווישן באבע און מיין טאטע. מיין מיין זיידע באבע זענען געווען פון פון ווילנע, זיי זענען געקומען נאכן קריג אין 49, און מיין מיין טאטע'ס מאמע לשון ערשטע שפראך איז אידיש, אז עס איז געווען תמיד דארטן, אבער כ'האב געוואוינט אין ישראל צוואנציג יאר, כמעט צוואנציג יאר, און דארטן איך האב געטון א זומער פראגראם אין ווילנע מיט צוואנציג יאר צוריק, און עטליכע קורסן אין העברעאישע אוניווערסיטעט, און כ'בין געווען אין יונג אידיש אסאך, און כ'האב געהאט אסאך פריינד וואס מיר האבן פרובירן צו רעדן אידיש צוזאמען. יא, איך האב ליב צו זינגען, און איך האב געזונגען אויף אידיש. דו מיינסט אז די פאקט אז ס'איז דא דא א אידיש טעאטער רעדט עפעס צו די יונגע מענטשן וואס קומען דא צו אנדערע זאכן? מיינסט ס'איז דא עפעס א קאנטאקט מיט די אידיש טעאטער, צווישן די אידיש טעאטער און די נישט אידישע זאכן וואס זענען דא? יא. ס'האט עפעס א השפעה עפעס? יא, דאס איז, אקעי, דאס איז אביסל צו קאמפלעקס פאר מיר צו רעדן אויף דעם אויף אידיש. אבער יא, איך מיין אז ס'איז, דו ווייסט בעסער פון מיר, איך מיין אז עס איז א א יונגע דור פון פון מענטשן וואס זענען זייער פראגרעסיוו און זייער ראדיקאל אפילו, אפילו, וואס וואס. אידיש ציט זיי, און איך מיין אז אונזער אונזער קהילה דא איז נאך אביסל מער טראדיציאנאל, אבער מיר טוען כלערליי זאכן יא, פאמעליך אבער יא. מיר האבן נאך יא יא אונזער פראגראם פאר קינדער וואס קינדער וואס זענען פינף זעקס זיבן און און זיי זיי בלייבן און זיי שפילן אויפן בינע מיט די עלטערע יא. אמאל איז געווען מיט דארן עס איז געווען יו נאו נאר אויף אידיש עס איז געווען אידיש פאר פאר קינדער וואס רעדן אידיש און איצט מיר האבן ניט קינדער וואס רעדן אידיש אבער זיי זינגען אויף אידיש און זיי טוען שפילן וואס זענען זייער באאיינפלוסט פון אידיש און זיי האבן א גוט געפיל דא און עס איז ווי א היים פאר זיי און זיי בלייבן צען יאר צוואנציג יאר זיי. יעצט קען מען רעדן אויף די, נאר אויף די פיעסע אליין די חכמי חלם, ווי ווי איז געפאלן די החלטה די באשלוס צו מאכן די פיעסע? די באשלוס איז געמאכט מיט דריי יאר צוריק, אפשר מער, ס'איז פאר פארן קאוויד, און ווייל עס איז א פיעסע וואס אסאך מענטשן האבן ליב, און האבן געמאכט, עס איז א טייל פון אונזער געשיכט דא, ווייל ווייל עס איז זייער לעבעדיג, עס איז זייער מוזיקאליש, עס איז זייער, עס איז אסאך קאליר, וויוויד, און איך מיין אז מענטשן האט געהאט אמת א תאווה, מען קען זאגן, לייק א דיזייער צו זען עפעס פרייליך, און עס איז פרייליך, און מיט אסאך הומאר און אסאך יא, און יא, און איך מיין עס איז געווען א גוט באשלוס. נארמאל שפילט די טעאטער אלטע פיעסעס אדער מ'גייט ארויס אויכעט מיט נייע פיעסעס? מיר האבן, דו האסט געזען אונזער ארכיוו, אונזער צימער פון אלע די סקריפטן, מיר האבן א קאנאן פון פיעסעס. אז אסאך מאל מיר גייען און זוכן עפעס און מיר דארף ארבעטן מיט די סקריפט און אזוי אבער. אבער מיר פרובירן צו געפינען אנדערע מער מאדערנישע זאכן צו טון אויך, און מיר האבן ליב צו טון עפעס מיט מוזיק, ס'איז א crowd pleaser מען קען זאגן, און מיר האבן א קאמיטעט פון מענטשן פון די דארא וואסערמאן אידישע טעאטער קהילה וואס זענען אין דיסקוסיעס מיט אונזער דירעקטאר דא, און זיי רעדן וועגן וואס איז יא וואס איז ריכטיג וואס איז יא וואס וועט זיין יא אין יעדער אין אונזער season יא. ס'איז דא אסאך אונטערשייד צווישן די פיעסעס אדער מ'האט עס מער אדער ווייניגער געמאכט די זעלבע? ס'איז די זעלבע מעשה אבער עס איז געווען מיט א אפשר מען קענען זאגן א מאדערנישע twist אביסל ביסל אדער מיט א טעם וואס איז מער מאדערניש יא יא דא און דארטן האבן געמאכט אביסל שניידע, like געשניטן אביסל, און שורות וואס זענען פון אן אנדער מאל, און יא. הייסט דאס מ'באארבעט דאס אביסל און דעמאלטס. יא, אבער עס איז געווען loyal נאמן צו די הארץ פון די מעשה, יא, אבער מיט אביסל פון א מאדערנישע ווינקל. אין כעלם איז דא א נייער עלעמענט וואס מיט א איז דא אויכעט, ס'ענדיגט זיך מיט א איין פארפאלק וואס איז א gay couple. נישט פון אנהייב שפיל וואלט איך עס נישט פארגעשטעלט אבער ס'איז. דאס איז געווען נאך די אריגינאלע? נא. נא נא. דאס אבער ס'איז אלץ כמעט נישט קיין איין ווארט, ס'איז אלץ אין דעם שפילן, און ס'איז דא דא צוויי פאקטיש שמערל וואס איז אביסל. אן אידיאט, און ער איז ער איז דער חתן פון דער פון דער מיידל פון שושנה וואס פארליבט זיך אין דעם מנחם, אבער שמערל, ער ווייס אפילו אליין נישט וואס ער איז, אבער ס'איז דא נאך א כאראקטער בערל, וואס בערל פאקטיש איז פארליבט אין שמערל'ען, אבער ער זאגט גארנישט אין די גאנצע שפיל, ס'איז בלויז אין ווי ער האלט זיך, ווי ער שטייט מיט אים, ווי ער גייט מיט אים, און צום סוף, סוף סוף סוף, איז דא א, זעט מען אז זיי ווערן א פארפאלק, אבער נישט קיין איין ווארט. זיי זאגן נישט איינער צום אנדערן קיין איין ווארט וואס איז ראמאנטיש אדער וואס איז פארפאלקיש אדער וואס איז דאס, אבער עס ארבעט זיך אלץ אויס, אבער ס'ארבעט, ס'איז נישט, מ'מאכט נישט קיין חוזק, ס'ארבעט זיך ארויס. די מוזיק איז די זעלבע מוזיק? זעלבע מוזיק, יא, no change. יא, פשוט אנדערע שפילערס. יא, אחוץ פון צוויי, ניין דריי. דריי, אפילו פיר וואס זענען געווען אין אנדערע. מיר האבן געהאט דורות פון מנחם וואס איז געווען די די main character, און יא יא די רבי אמאל איז געווען מנחם און איצטער איז די רבי ווייל עס איז שוין דרייציג יאר. און ס'האט געשפילט איין מאל דא אדער אפאר מאל? דא? ס'איז געווען אכט. אכט מאל? אה וואו. יא. מיר האבן געוואלט האבן צוויי וואכן אבער מיר האבן געזען אז אפשר ס'איז געווען צו ambitious, יא יא, אבער אפשר מיר וועלן טון נאכאמאל עטליכע, מיר וועלן זען, יא. דו געדענקסט די חכמי חלם די ערשטע גלגול? יא, די פיעסע איז געווען געשריבן, דארע האט עס באשטעלט, זי האט עס באשטעלט פון אברהם שולמאן, וועלכער איז געווען א זשורנאליסט, א שרייבער אין פארווערטס, און ער האט געהאט א וואונדערבארן הומאר, וואונדערבארן הומאר. סאו די ערשטע פיעסע האבן מיר געשפילט אין דעם זאל פון סיר דזשארדזש וויליאמס university, אין יענע צייט, ס'איז נאכנישט געווען קאנקארדיע, און מיר האבן עס געשפילט אין דעם אין דעם זאל פון דעם נייעם בנין, און עס איז געווען א גרויסארטיגע פיעסע, מיט אסאך מער געשטאלטן ווי אין די לעצטע פארשטעלונגען. איך און חנה בראדער, מיר זענען געווען די נאראטארן. היינטיגן טאג געפינט זיך נישט דער נאראטאר. אויף דער בינע, אבער אין דער ערשטער אויפפירונג זענען מיר געווען די נאראטארן, מיר האבן אריינגעבראכט דעם קאנטעקסט פון כעלם און וואונדערבאר, ער האט וואונדערבארע ווערטער געשריבן, און אלי רובינשטיין האט געשריבן די מוזיק, און פאר דארען איז געווען זייער וויכטיג, כאטש די געשטאלטן זענען געווען אנגעטון אין אזוי שאגאלעסק קאסטיומען, אבער פאר דארען איז עס געווען זייער וויכטיג איבערצוגעבן דעם אידישן טעם, און זי האט זייער געלייגט אכט צו איבערגעבן שטייגער, אידישן שטייגער, ספעציעל האט זי געלייגט אכט אויף די זשעסטן, ס'זענען דא ספעציפיש אידישע זשעסטן, באוועגונגען, און די טענץ וואס זענען געווען, זענען געווען אזוי אידישע טענץ, אויב דו ביסט א חסיד פארשטייסטו דאס, אז זענען דא באוועגונגען, מוזיק וואס, און די זענען געווען סצענעס אין דער ישיבה, און וועלכע די ישיבה יונגלעך האבן געדאווענט, אבער טאנצנדיג, און. קענסט זאגן ספעציפישע דוגמאות? ביישפילן? איך קען. אויב דו האסט איין, כ'ווייס נישט, איין ביישפיל. איך ווייס אבער ס'איז, אלי האט געשריבן א ספעציעלן ניגון, בוי בוי בוי, און אזוי, דו ווייסט, אויפהייבן די הענט צום הימל, צום רבונו של עולם, אזעלכע מיט די הענט געבויגן. קענסט מיר אביסל דערציילן, הייב אן אביסל מיט דיין משפחה, וואו ביסטו אויפגעוואקסן, וואס איז דיין באציאונג מיט אידיש? איך בין, איך קום פון א געמישטע חתונה, מיין מאמע איז געווען פון ווילנע, און מיין טאטע איז געווען פון א שטעטל נישט ווייט פון ווארשע וואס האט וואס עקזיסטירט נאך אלץ, פרושניץ אין אידיש און פשאשניץ אויף פויליש. מיין טאטע איז געקומען פון א טראדיציאנעלע אידישע משפחה, מיין מיידלשער נאמען איז פישמאן, און מיין זיידע האט טאקע געהאנדלט מיט פיש, און מיין טאטע איז זייער יונג געווארן א שניידער, און ער איז געווארן א געטרייער בונדיסט ביז צום לעצטן טאג פון זיין לעבן. ער איז אוועק פון פרושניץ קיין ווארשע, ער איז געווען אן אנפירער אין סקיף, געווען זייער אקטיוו אין בונד. מיין מאמע איז געקומען פון ווילנע, געבוירן טאקע אין אזא מיטל קלאס משפחה, איז געווען די יונגסטע פון מיט פיר ברידער, און. ווי האט זי געהייסן? זי האט געהייסן יענטע רובין, מיר האבן איר גערופן יענטל, מיין טאטע איז געווען מרדכי הערש פישמאן, אבער אין דער פארטיי האט מען אים גערופן משה געצל. איז די מאמע געווען אזוי פון א מיטל קלאס משפחה, זי איז געווען, זי איז געגאנגען אין א אידישער שולע און זי האט גראדואירט פון דעם ווילנער לערער סעמינאר, און דערנאך איז זי אריבערגעפארן קיין ווארשע וואו זי איז געווארן א קראנקן שוועסטער, זי האט דורכגעמאכט די שוועסטער שול אין דעם אידישן שפיטאל אויף טשיסטע, און זי איז אויכעט געפארן קיין ווין לערנען ווייטער אין דער מאנטעסארי שול, און דערנאך איז זי האט זי געארבעט אין דער באוואוסטער מעדעם סאנאטאריע, און הארט פאר דער מלחמה האט זי אנגעפירט מיט דער בונדישער קינדערהיים. און ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, מיינע עלטערן האבן זיך באקענט דורך דער פארטיי, זענען זיי, האבן זיי פארלאזט ווארשע, ווייל דער טאטע האט געזאגט בעסער זיין ביי די סאוויעטן איידער ביי די דייטשן, און דאס האט טאקע געראטעוועט דעם לעבן, און זיי זענען אוועק קיין ווילנע וואו די מאמע'ס משפחה איז געווען, דורך פארשידענע אומשטענדן, אסאך צרות האט האבן זיי האבן אדורכגעמאכט באזונדער, דער טאטע, מאַמע איר פּעקל, און זיי האָבן זיך צוריק געטראָפֿן אין 45 און זענען זיי זענען אַוועקגעפֿאָרן פֿון פֿון רוסלאַנד קיין פּוילן אין מײַ 46 קיין לאָדזש. זענען צוריק אקטיוו געווארן, די מאמע האט אנגעפירט ווידער מיט דער בונדישער קינדערהיים אין לאדזש און מיר געבוירן, און דער טאטע האט געארבעט אלס א שניידער, און ווען ס'איז געווארן קלאר, די מאמע פלעגט זאגן, כ'האב נישט געוואוסט צו כ'זאל אויפהענגען סטאלינען צו אים אראפנעמען, אים אויפהענגען צו אראפנעמען. געווארן קלאר אין אכט און פערציגסטן יאר אז די קאמוניסטן וועלן איבערנעמען פוילן, און דאס איז פאר זיי נישט געווען קיין אויסוואל צו בלייבן ביי די קאמוניסטן, איז זיי געלונגען אנצוקומען קיין פראנקרייך, און אין פראנקרייך אין פאריז איז מיין שוועסטער געבוירן געווארן, און אין דעצעמבער 49 זענען מיר אנגעקומען קיין מאנטריאל, און די מאמע האט. נאך א געוויסער צייט געקראגן ארבעט אין דער יידישער פרץ שול אלס א קינדערגארטן לערערין דא אין מאנטריאל. זי איז געווען מיין לערערין, מיין שוועסטער'ס לערערין, און מיין טאטע ווידער געארבעט ביי שניידעריי. אונזער היים שפראך איז שטענדיג געווען יידיש, און מיר זענען געווען בייצינגלדיג, ווייל מיט דער מאמען האבן מיר גערעדט אזא ליטווישן יידיש און מיטן טאטן א ווארשעווער יידיש, אזוי אז מיר זענען געווען זייער מאדערן. היינט איז זיין בייצינגלדיג גאר א גרויסע זאך, אבער פאר אונז איז עס געווען אינגאנצן נארמאל צו בייטן דעם דיאלעקט פון איינעם צום צווייטן, נישט געטראכט. און מיר זענען געגאנגען אין דער פרץ שולע, וואס איז דעמאלט געווען איך האלט איינע פון די בעסטע אידישע שולן אין דער וועלט. מיר האבן געלערנט ענגליש, פראנצויזיש, אידיש און העברעאיש. איך האב געהאט א טאטן פון ווארשע און א מאמע פון ווילנע. איך האב גערעדט צום טאטן ווי ער רעדט און צו דער מאמע ווי זי רעדט. און ביז היינט קען איך אייך נישט זאגן וואס איך האב גערעדט צו ביידן צוזאמען, ווייל אזוי שנעל ווי איך האב אנגעהויבן טראכטן ווי אזוי רעד איך צו ביידע צוזאמען, האב איך נישט געקענט רעדן. בין איך געווארן שטום, ווייל כ'האב נישט געוואוסט. אבער נישט טראכטנדיג האב איך גערעדט צו זיי, ווייל מיר האבן גערעדט אסאך. אין שול, אין שולע, ווען מיר זענען געווען אין שולע האבן מיר גערעדט כלל שפראך אין שולע. מיין מאמע פון דער היים האט זי געהייסן ליבע מארשאק, און מיין טאטע, זיין אמת'ער נאמען איז געווען דוד איגלפעלד, אבער צוליב פארשידענע סיבות איז עס געווארן נאך דער מלחמה ארגענפעלד. ס'איז אן אנדער מעשה פאר אן אנדער מאל. מארשאק איז געווען א, איז איז א ראשי תיבות. פון א גרויסן רב וואס האט געהייסן מורינו הרב ר' שמואל קודינאווער, און איך האב דאך נישט געקענט איינהאלטן ווען ווען מיין מאמע איז איז געשטארבן און ביי איר ווען איך האב גערעדט אויף איר הספד האב איך געזאגט ס'דא מענטשן וואס זאגן אז זיי האבן אין דער משפחה רבנים אבער מיין מיין מאמע האט עס געהאט אין איר נאמען. מיין מאמע איז געווען פון דער, מען זאגט פון דער אידישער אריסטאקראטיע אין ווילנע, ס'הייסט זיי האבן נישט געהאט קיין געלט, אבער זיי האבן געהאט קולטור, זיי האבן נישט געהאט אינגאנצן קיין געלט, ווייל מיין זיידע איז געווען א לערער, א לערער און א שול פארוואלטער אין דער ווילנער אידישער שול פארוואלטונג, און מיין באבע איז געווען אויכעט א לערערין פאר דער ערשטער וועלט מלחמה און דערנאך. נאך דער מלחמה איז זי איז זי אוועק זיך לערנען געווארן א קראנקן-שוועסטער, און אזוי אז זיי האבן זיי האבן געלעבט אין דער סביבה, אין דער אידישער סביבה מיט די אלע נעמען וואס מיר קענען איצטער, און מיין מאמע האט וואס האט געהאט אן אויסערגעווענליכן זיכרון, האט געדענקט ווי זי איז געזעסן אויפן טאטנ'ס אקסלען ווען מען האט אנגעהויבן בויען דעם ייוואו. אין די צוואנציגער יארן, מיין מאמע איז געבוירן געווארן אין 1923, איז זי נאך געווען א קינד, און זי געדענקט דעם מאמענט, עס איז געווען א גרויסער גרויסער מאמענט. אזוי, און דער טאטע איז פון ווארשע, פון זייער אן אנדערן, מיין טאטע איז געווען פון א רעליגיעזער משפחה, א ראזמינער חסיד, און אזוי ווי אסאך אנדערע יוגנט איז ער צו פערצן יאר איז ער אוועק ארבעטן און איז געווארן און אוועק פאליטיש און. בונד? בונד, יא. צום ערשט איז ער געווען אביסל עפעס אנדערש אבער דערנאך איז ער אוועק אין בונד, א גאנצע גרופע וואס זענען אריין אין בונד. ווייסט זיך בייטאג האט מען געארבעט אין פאבריק און אין אוונט מיין פעטער איז געווען אין טעאטער און ס'איז געווען אין אין ווארשע א אידישער טעאטער, אמאטארן טעאטער וואס האט געהייסן אורפעאוש. איך האב אלעמאל געהערט אורפעאוש און דערנאך האב איך איין טאג, כ'בין שוין געווען א דערוואקסענע טראכט איך, אה! אורפיוס, אורפעאוש, זענען געווען זייער זייער מאדערן. אזוי מאדערן וואס מען נאך, כ'מיין אז ביז היינט איז מען נאך נישט צוגעקומען צוריק צו דעם. די אידישע שול-וועזן אין ווילנע למשל געווען זייער מאדערן, און מען קען זען ווי מאדערן ס'איז געווען, ערשטנס האבן זיי זיך געלערנט אלץ אויף אידיש, מיין מאמע איז האט געענדיגט די רעאל גימנאזיע א טאג פאר דער מלחמה האט זיך אנגעהויבן, און אבער זיי האבן געלערנט אלץ אויף אידיש, וויסנשאפט, כעמיע און ביאלאגיע און פיזיק און מאטעמאטיק און אלץ, אזוי אז די שפראך איז געווען פול, זיי האבן געקענט א שפראך ווי יעדער איינער קען א שפראך. זיי זענען אוועק פון אזוי שנעל ווי זיי האבן געקענט, ווען די מלחמה האט זיך געענדיגט האבן זיי פארלאזט פוילן, זענען אנגעקומען קיין עסטרייך, און דארטן האט מען אנגעהויבן זוכן א לאנד ערגעץ צו פארן, און ס'האט גענומען צייט, און צום סוף זענען זיי געקומען נישט ווי פליטים און נישט ווי די, זיי זענען געקומען ווי ארבעטער, ווייל דא האט מען האט געארבעט זייער שווער, די אידישע קהילה דא און דער קאנאדער אידישער קאנגרעס און דער אידישער ארבעטער קאמיטעט וואס האבן געארבעט זייער זייער שווער צו באווירקן די רעגירונג אריינצונעמען אידן, און צום סוף זענען מענטשן געקומען ווי ארבעטער. קענסט אביסל דערציילן אויף דיין היינטיגע ראלע אין די פיעסע חכמי חלם? מיין ארבעט איז געווען צו העלפן טאקע אויסלערנען אידיש צו די אקטיארן. מיין ארבעט, צווישן אנדערע וואס האבן דאס אויך געטון, איז זיי פשוט אויסצולערנען ארויסזאגן די ווערטער אז ס'זאל קלינגען ווי אידיש. און ווי אזוי גייט מען צו צו אזא זאך? וואס זענען געווען די סארטן מענטשן וואס זענען געווען די אקטיארן? אלערליי, אלערליי. און אוודאי איז גרינגער צו ארבעטן מיט מענטשן וואס האבן א גוטן אויער, ווייל שפראך האט א מוזיק. און ס'האט א ריטעם, און ווען דארף מען לערנען דעם קלאנג אי דעם ריטעם, ביידע. זענען געווען עטליכע וואס האבן וואס זענען האבן געהאט א באבען וואס האט גערעדט אידיש אדער זיי האבן געהערט אידיש ערגעץ, איז מיט זיי געווען גרינגער צו ארבעטן. די וואס האבן בכלל נישט וואס האבן נישט קיין שום ערפארונג מיט אידיש אדער מיט אידישקייט, הייבט מען טאקע אן מיט מיט קלאנגען, ווי אזוי זאגט מען א ח, מען דארף מען אויסלערנען וואו מען שטעלט די צונג, פון פון וואנען עס קומט דער קלאנג, ווייל דער קלאנג ח עקזיסטירט נישט אין ענגליש, נישט אין פראנצויזיש, וואס זענען בפרט די שפראכן וואס די אקטיארן קענען. דער טעקסט אליין איז געשריבן נישט אין אידיש נאר איטס טרענסליטערעיטעד, אזוי מיט לאטיינישע אותיות. דארף מען דורך דעם אונטערשיד ווען ס'איז געשריבן אין AY און דארף מען ליינען איי, און די פארשידענע קלאנגען וואס זענען איז הייבט מען אן אזוי צוביסלעך, און אידיש איז אין א געוויסן זין שווער ווייל ס'זענען דא געוויסע קאנסאנאנטן וואס וואס קומען צוזאמען וואס עקזיסטירן נישט אין ענגליש ווי גוט מארגן, אין ענגליש איז דער קלאנג נישטא, ג דארף מען ווידער אונטער דער נאז און אזוי קום ארויס, דארף ארויסקומען דער קלאנג ג, גן, נישט גין, ג. מען דארף האבן געדולד, זיי דארפן האבן געדולד, און בפרט איך דארף האבן געדולד, אזוי צוביסלעך צוביסלעך הייבט מען אן מיט לערנען אויף א זאץ ביי א זאץ, א פראזע ביי א פראזע, ביז ס'קומט צוזאמען, און מען דארף ווידעראמאל נאכזאגן און זאג נאכאמאל, ביז עס קומט ארויס. און ס'איז אויכעט זייער וויכטיג אז זיי זאלן פארשטיין דעם כאראקטער וואס זיי שפילן, און דער לערער דארף זיין פארזיכטיג נישט איבערצונעמען די ראלע פונעם דירעקטאר, ווייל דער דירעקטאר האט א געוויסע וויזיע פון זיין אדער איר ווי אזוי זיי ווילן אז די פיעסע זאל זיין, ווי אזוי דער כאראקטער דארף שפילן אדער זיין אויף דער בינע, אזוי ס'איז אזא טאנץ וואס מען דארף זיין זייער פארזיכטיג נישט טרעטן אויף די פיס. נישט טרעטן אויף די פיס פונעם דירעקטאר, און אין דער זעלבער צייט דערמוטיגן דעם מענטש מיט וועלכן דו ארבעסט. סאו ווער איז געווען די דירעקטאר די מאל, די לעצטע מאל? זיין נאמען איז טרעוואר בארעט. און ער קען אידיש? ניין. טרעוואר האט בכלל נישט קיין שייכות צו אידיש. ער האט געליינט די פיעסע אויף ענגליש און ס'איז אים געפאלן און ער האט געפונען אסאך הומאר. ס'איז זייער אינטערעסאנט די זאך ווייל אמאל אידישע טעאטער האבן געשפילט און דער רעזישאר האט געקענט אידיש, דער וואס האט געשריבן אדער די אקטיארן האבן געקענט אידיש, און היינט איז אזא מין ווי די לינגוויסטן רופן עס א פאסט-ווערנאקולארע צייט וואס קיינער קען נישט קיין אידיש אפשר נאר די לערערקע וואס לערנט אויס אידיש קען אידיש. און דו מיינסט אז ס'האט השפעה אויף די אקטיארן צו כאטש פארשטיין אידיש נאך ווען זיי גייען ארויס פון די. געוויסע פון זיי יא. ס'איז אינטערעסאנט, געוויסע פון זיי באמת ווי זאגט מען אין ענגליש they inhabit the character און זיי האבן באמת אן הנאה פון פון דער גאנצער פון דעם גאנצן קאלעקטיוו אדער פון דער גאנצ פון דעם גאנצן פראיעקט, און ווייל זיי דארפן איבער'חזר'ן די ווערטער אזויפיל מאל כדי צו קענען שפילן אן א סקריפט, בלייבט ביי זיי געוויסע פראזן וועלכע זיי פארשטייען ווייל מען ערקלערט זיי אזויפיל מאל וואס זיי זאגן אז זיי מוזן פארשטיין אז געוויסע פראזן און געוויסע ווערטער בלייבן ביי זיי. עס ווערט אויך אזא קהילה, עס שאפט זיך א קהילה, אזא משפחה. א טעאטער משפחה ארום יעדער פיעסע. טייל פון זיי קומען צוריק, טייל פון זיי זוכן גליק ערגעץ אנדערש, אבער ס'איז א פאזיטיווע איבערלעבונג ווייל פאר זיי איז דאס ערשטע מאל וואס זיי קומען אין קאנטאקט מיט אידן בכלל, אדער מיט אידישע קולטור, און באקענען זיך מיט עפעס אינגאנצן ניי. און דאס איז טעאטער וואס בכלל פארן עולם איז אויכעט, מיר באקענען זיך שטענדיג מיט עפעס א נייע זאך, לעבן דורך עפעס אנדערש. 2020 ווען זיי האבן אנגעהויבן שטעלן כעלם נאכאמאל, ווייל דאך שוין עטליכע מאל געשטעלט פריער, האבן זיי געזוכט אפאר מענטשן צו זיין, ווי מ'זאגט אויף גוט אידיש, אידיש קאוטשעס צו העלפן מיטן אידיש. איז האט מען מיר געפרעגט האב איך געזאגט יא, און ס'איז פונקט געווען א גוטע צייט פאר מיר, האט מען אנגעהויבן, און אבער זיי האבן געבעטן עטליכע מענטשן, און יעדער האט געקראגן עטליכע סטודענטן, ס'הייסט, און איך האב אנגעהויבן מיט צוויי מענטשן, דער דער יונגערמאן וואס איז האט געשפילט מנחם דעם העלד, וואונדערבאר. יונגער מענטש, מען קען נישט בעטן א בעסערן סטודענט. און מען האט אנגעהויבן ארבעטן צוזאמען, איז געווען נאך א יונגע פרוי וואס מיט וועמען איך האב אנגעהויבן, און דערנאך האט זיך אלץ אפגעשטעלט, קאוויד, און די גאנצע פארשטעלונג האט מען האט זיך אפגעשטעלט אויף צוויי יאר צייט. און דערנאך, דעם לעצטן ווינטער, ווען מען האט צוריק, האבן זיי געפרעגט צו איך בין נאך אלץ פאראינטערעסירט, איז עס דווקא געווען זייער גוט, ווייל צייט פון קאוויד איז גוט צו האבן פראיעקטן וואס זענען נעמען וואס מען גייט אביסל ארויס פון זיך אליין, אזוי האב איך נאכאמאל אנגעהויבן און ס'איז געווען א זייער זייער גוטע ערפארונג, באמת. וואס האסטו געמאכט מיט די דיאלעקט? נא, זיי האבן, זיי, אז מען האט מענטשן וואס קענען נישט קיין אידיש קען מען נישט אנהייבן צופיל מיט זיך צו שפילן מיט דיאלעקטן, ס'איז געווען מער אדער ווייניגער כלל, ווייל ס'איז צו קאמפליצירט אנצוהייבן מיט א דיאלעקט וואס זיי קענען נישט באמת באנעמען. מענטשן וואס קענען, לאמיר זאגן ס'איז דא גרויסע גרויסע זינגער, מייקל אלפערט אז ער זינגט, זינגט ער אדער ער קען זינגען אין צען דיאלעקטן, ניין? און יעדן איינער איז אינגאנצן קאמפלעט, אינגאנצן פול, אלץ ריכטיג, אבער נישט יעדער איינער קען דאס טון. און די זעלבע זאך האב איך געזאגט אויב, אבער מען מוז עס נעמען מיט די זעלבע ערנסטקייט ווי מען נעמט אין אן אנדער שפראך. מען קען זיך נישט ערלויבן צו מאכן שאכער מאכער וואס עס לאזט זיך אויף אידיש. אויב אויב איר זענט ערנסט און איר ווילט עס מאכן, דארף מען עס מאכן ערנסט. ס'הייסט נישט אז מען קען נישט, מען לאכט און מען מאכט און מען מאכט וויצן און מען קען, אבער מען מוז האבן אן איין איין כאראקטער מוז האבן אן איינהייטליכע שפראך, אנישט האט עס נישט קיין זין. און אפילו לאמיר זאגן די אינטערנאציאנאלע די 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 פראפעסיאנעלע טעאטער אידיש. איז צו קאמפליצירט פאר מענטשן וואס קענען נישט קיין אידיש אינגאנצן. א חיבה זיי זענען אין א גרופע וואס אלע לערנען זיך אויס טעאטער אידיש. פארוואס מיינסטו? וועגן די. מיט א רעש. יא, מיט א רעש. יא, ווייל ס'איז צו קאמפליצירט, ווייל ס'איז ספעציעל דאס איז א שפיל וועגן מענטשן וואס לעבן אין א קליין שטעטל, איז אויב זיי רעדן נישט אלע די זעלבע זאך האט עס נישט קיין זין, און דער וואס קומט פון דרויסן, דער מנחם, ער קען האבן אן אנדערע אקצענט. ס'איז דא דער דער וואס קומט מיט די באן, דער ליטוואק, איך האב זיי געזאגט, ס'דא, ער האט נישט קיין נאמען, ער הייסט דער ליטוואק, און כ'האב זיי געזאגט, אויב ס'איז דא מענטשן אין זאל וואס ווייסן עפעס, אזוי שנעל ווי מ'וועט זאגן דער ליטוואק וועלן אלע אנהייבן לאכן, און אזוי איז טאקע געווען. דער ליטוואק האט פאקטיש קען נישט קיין אידיש, ער האט ער האט זיך אויסגעלערנט דאס וואס ער דארף זאגן, אבער מ'האט אים געמאכט זייער מאדערן, ס'איז געווען זייער א קאמישער כאראקטער דער ליטוואק. אבער וואס ס'איז דא אנדערע זאכן אין דער שפיל וואס ס'איז געווען, ס'איז די אידיש אין דער שפיל איז וואונדערבאר, ס'איז דא אסאך קאמישע זאצן, זייער די שפראך איז זייער רייך, די שפראך איז, ס'איז דא אסאך וויצן, ס'איז דא אסאך אימאזשן וואס איז, און און. און די און וואס איך האב געזען, און דאס האב איך איך האב געארבעט מיט דעם, אז די איבערזעצונג וואס איז גוט פאר די די טיטלען פאר דעם עולם איז נישט גענוג פאר די אקטיארן, ווייל דער אקטיאר כדי צו קענען באמת באהערשן דעם זאץ מוז פארשטיין יעדעס ווארט, און די איבערזעצונג איז נישט גענוג גענוי. מען דארף עס צוברעכן צו ווערטער. מען דארף עס צוברעכן און מען דארף פארשטיין דאס איז און ספעציעל צו פארשטיין וואו איז דער אקצענט, ס'איז דא ספעציעל די גרויסטע די גרעסטע שטרויכלונג איז די ווערטער וואס זענען ענליך צו ענגליש אבער די סטרעס מען זאגט איז נישט אויפן זעלבן זילב. א דאקומענטערי איז א דאקומענטאר. נישט א דאקומענט, אבער אנדערע ווערטער אזעלכע וואס וואס דער ס'איז נישט דער זעלבער זילב וואס וואס איז דער וויכטיגער. איינער איין איין אקטיאר האט געהאט ער האט בעדארפן זאגן זיי זענען הינטערן בארג און ער האט כסדר געזאגט זיי זענען הינטערן בארג. און און. און כ'האב זיך אוועקגעזעצט מיט אים, ס'איז פאקטיש, כ'האב געהאט פון דעם אסאך הנאה, און כ'האב אים געגעבן צו פארשטיין וואס מיינט הינטן. דארף מען זאגן הינטן, פארנט, פון די זייט, פון יענע זייט, די סטרעס איז אן די הינטן, און א הינטן, און אלע פארמען פון הינטן, און צום סוף, אה, הינטערן, אקעי, גאט איט. נו, אבער ס'איז געווען א גוטע, איך מיין אז ער האט אויך הנאה געהאט פון דעם צו עס צו באהערשן, צו פארשטיין וואס ער זאגט, און אנדערע ווערטער אזעלכע אויך. וואס מען דארף אז מען פארשטייט גענוי ווי עס צו ארויסצורעדן און וואס עס מיינט און ווי עס ארבעט אין זאץ איז עס מער אינטערעסאנט און ס'איז אויכעט לייכטער זיך עס אויסצולערנען. אבער איך איך מיין מעטאד, אויב ס'איז מיין אייגענער, איז אז מען מוז זיך צופאסן צו יעדן מענטשן באזונדער און זען פון וואנען קומט דער מענטש, וואס קענען זיי פון פריער, וואס איז די ערפארונג, ווי אזוי לערנען זיי זיך. און דאס מאכט עס אויך אינטערעסאנט, מען קען נישט, מען קען זיך נישט אוועקזעצן מיט אן אקטיאר און זאגן דו מוזט זיך צופאסן צו מיר, נא, אויב איך וויל אז דו זאלסט זיין גוט אויף דער בינע מוז איך זיך צופאסן צו דיר. וואס פאר א דיאלעקט לערנסטו די מענטשן? דאס רוב איז עס. און איך מיין איך וויל עס צוטיילן אין אפאר שאלות, ווייל ס'איז דא וואסארא דיאלעקט דו רעדסט, איך ווייס דו אליין האסט געוואקסט אויף צוויי דיאלעקטן, און דען ס'איז געווען א טעאטער דיאלעקט, ס'איז געווען אזא מין זאך. יע, מיר לערנען מיט זיי כלל אידיש, דעם ייוואו אידיש, אזויפיל וויפיל מעגליך. און אויך ביי די ארויסרעד? יא, או יא, און מיר ארבעטן אסאך אויף דעם ר, דעם ריש אסאך. דער וואס רעדט פראנצויזיש קען ארויסזאגן א אידישן ריש, דער וואס רעדט נישט איז שווער ווייל אין ענגליש עקזיסטירט נישט דער קלאנג. מיר זאגן נישט גוט מארגן, מיר זאגן גוט מארגן אויף דער בינע. ווען דארע האט אויפגעפירט פיעסן אמאל האט זי געשטעלט באשעוויס זינגערס אין מיין טאטנ'ס בית דין וואס קומט פאר אין ווארשע. פלעגן פארשידענע געשטאלטן רעדן אזא ווארשעווער אידיש, אבער ס'איז נישט שטענדיג געלונגען ווייל ס'איז נישט געווען נאטירליך. אזוי ס'איז אם גרינגסטן צו לערנען כלל אידיש, רעדן כלל אידיש, ספעציעל פאר די וואס קענען נישט כלל אידיש. דו גיבסט זיי טעקסט ביכער אדער פשוט מיר ארבעט אויפן קלאנג און די זיי האבן מיט די. מיר ארבעטן טאקע מיטן סקריפט ווייל ס'איז צופיל צו לערנען לינגוויסטיק. מיר לערנען נישט אידיש, מיר לערנען זיי טאקע ווי ארויסצורעדן דעם סקריפט. דאס איז. א גוטע פראגע פאר די עולם וואס קוקט, אז איינער וואוינט אין מאנטריאל און וויל זיך איינשרייבן, באקומען, ער וויל שפילן, איך ווייס נישט וואס, ווי קען מען אייך קאנטאקטן? מיר האבן א וועבסייט פון סיגעל סענטער דאט ארג און דארטן מיר האבן אינפארמאציע וועגן דארא וואסערמאן און אונזערע פראגראמען און יא. מיר האבן געמיינט צו נעמען חלום צו אשכנז, פעסטיוואל אשכנז וואס איז אין טאראנטא, אבער ס'וועט זיין אין צוויי יארן ארום, ס'איז יעדער צוויי יארן, איז אפשר, קען זיין. אפשר. און אינדרויסן פון קאנאדע, דאס איז, איר פארט קיין ניו יארק אדער איך ווייס נישט? יא, מיר זענען געווען אין ניו יארק מיט דער דיבוק אין 15, כ'מיין, מיט זיבן יאר צוריק, ס'איז געווען א פעסטיוואל פון א קולטור פעסט, עפעס אזוי, און מיר זענען געווען דארטן אין ניו יארק. נו, לאמיר האפן. יא. גוט, איז א דאנק סיוואן. א דאנק אלי.